Maremu, sumen ŋa, a na gelli silamaxu ngonda muku a di. Alla faren ga di kono dangani. A ke ni naxatandi ɲa yi. Alla faren ŋa kiso nema ŋa kamma, a di silamaxun ŋa, Alla da taga ku gondamu karagiya kamma. Awa gelu kun noxondi na sunxason cumu. Awa yabinte ɲa ni silami yemme su kamma, an ga balahi, haqilante, an ga kati, taxanan xagana ŋa, awa yabinte ɲa nan kamma, ku maxankutunu ga na timme kebe di, a na sunxason ŋa, a na sumu. Sunxason ŋa, awa sabatini ti xason ŋa lenɲe, ti yaxen ŋa. Maxa i ga da masi kurumonu be ga ni sasa. So ŋa xason munnu tay. Kana sabati nanti ku ŋa kunda wari sunxason sabatini tay ya. Awa timmene, sunxason ŋa timmene, ka Shabani ga na 30 bito timmandi. Gella ga na ɲi su, o ga na kori xason ŋa la. Bi mana, o ga na kori xason ŋa la, xason poxoyi. Shabani ŋa na daga maga timme 30, kenke moye suntay, mollo sunxason dana sumu, haro ga ma xaso wari. A ti, a wajabini xa, an na ŋanne ŋa, an na taxu sunxason bita hana ŋuro ŋa. A ti ŋanne bane ŋo ŋa sana xaso ke su di ya. Maganta ɲa, misalen ni, hi ga na sakate, 50 sakate, an da sumen toxono ŋa, an ga ɲa sume ke joppana xadi, man na ŋanne ke kurumbano, man na an ŋanne ke, an na kurumbaxo. A ti, farla ɲa ni sumen ŋa, an na ndu raga, bakka hohoy, a ga sume ke, a ga bonondini. Ken wajabinte ɲa nan kamma. Gelli kiye ŋa na yingi, maxa gelli fajiri ŋa na yingi, naam, gelli fajiri ŋa na yingi, katta kiye ŋa xenne. Sere be ga na yige, ma sere be ga na mini, an ga na simma nanti xay wuro ɲa noxondi, fajiri ma yingi, maxa sere be mini an yige, amma an da simma nanti kiyen xenu, a ɲi kiyen ma xenu, a daga bangandanga nanti allo xatawu ɲa noxondi, an kama len cumi ŋa sahante ɲa ni hohontay. Alla faren da ko hadisen di kiso ne ma ga kamma ti, Alla da hutuxe ŋa, a do munge, a do kebe ga da xa ɲoxi, a do kebe ga da xa horsi a kamma, Alla da kun girindi bakki i ŋotonun kamma. Kendo walla ɲagana arno demana sunxason ko i jamuro xeeri.